Scott Pen, pini laso emergency press meet kang lo na anang litum dat na chitong dun press support la pen injil thon ta choro lo pini nona kai kerlam lo la pen la son digital India pulong ahut ilitum panani ke ilitum na hormu thek long long tamen nilitum la hormu bang tamne kumane non long ke pene la IT cell puputum active umat hala IT cell puputum kupine kasalam tap ba kupine mane pham nongno ke joi phan ba kumane phan e pine political mileage ba kupine ale chu ani phan si pine la son si thekon long long nilitum panani bange stame ingsi a later ilitum theklong lo deputy commissioner long pen dated 30th 03 2024 Jones Inti Qatar for munit APHLC amai pulo alangli alangli nomination file long nilitum kamang hume mi alam bangela pulo alangli sports mate ahemasor bange Anjali Teronpi mat lap in bracket tadolang ako ladak Mistress Anjali Inti Qatar lasi non nili tumbang panani banga aprang social media pine WhatsApp group pine hulong thego long long je kumane IT cell tung si lason ko pine kaselam pita bon ba ko pine bon pu si nili tumbang mata si tame non ma labange DC office benga klanga lolo labange nili tumbang kamang hu bang do tukolo kupi ko solo ma kamang hu banga la pulo a nili tumba chini tenge alang lia hema sor bangke innovate bon innovate pusi nili tum chini la penalang li men bang muthe ka confuse bang nili tum mahu haklo Anjali Teron Pima Anjali Inti Kathar lo Kathar ma inti pim Kathar Pima ma Kathar ma Anjali Teron Pima ma Anjali Inti Pima la son ka tamne la officially DC office benang kang alo nili tum theklong lok bangke nili tum bang kamang hu do ko lo la so kamang hu ke do alam bang la kang i rok bang la pulo ho nili tum ke generally ke political party fa nili tum thang punun thai be kumani la pu personally nili tum we don't have any bad intention nili tum kumani fan ki pudunia thai be tawo hit tame inut Jones Intikathar APHLC president lo alangli inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan punang ko polakayo akur hijan pura puno lang non marke hala teron pilone kathar pilone sitame munit tu alangli fan ingsi lage bad example pusi pu igdelo set delo alangli lasi nilitum KSA inglong pho ahin pen laso litum la karbia khai pan la ke ingsi nongno nangawan pi la bangke it's le nilitum la ke therak duklo la ke nilitum det pan la ke therak kalilo karbia khai mate ST akhai phansi la ke ilitum therak me khangjang lo la pen interestingly non alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency Halangli dak ilitum ke Karbenglong di Mahasau and West Karbenglong ke 3 ST parliamentary constituency pu dodo hala so being a MP hala ST pu clearly tok tan long bangala ke ilitum ke la ke si therak me it's a matter of a same la ke ilitum Karbia khai la pen ilitum ST khai pan la ke si mo in future pan la ke mo ta history long bang bad history mate bad example si nang dokok po si nilitum bang nang dokok po nang dokok lo je ni la ke nilitum hin pen nilitum ningduk cepak lang nang kong athe it is a very bad example mo alangli son alangli pan penang tung ka follow bang do sitame alangli bang jong si la sona sai la sona assistant bang klem porong pelutang te alangli ko son si ka biang long youth ka biang long pan alangli ke japon the ka lang ma yo la long si bang ke la pen si bang ke ilitum la ke kursenem punang kokpo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customary law do ilitum customary law long ke ilitum ke akur hijan poke I ni puchang vet ilitum sia system do ilitum la sone chang vet la long along si
alang li banga kur hijan se la sona cepat cor ru lake ili tu mo pena nili pakla iglo la bange officially alo pena apot komane si pene mo pene I repeat again komane si komane political party tum opposition tum si alang li fan parti hijan se kache tonte pelotang te alang li tum ka selampi pu banga la banga nili tum pudun thai ve si tamela ke DC official officially ke klang alo lo la si alang li fan bangke la son muni fan bangke la son bad example ke set bangke la nili tum ke se nglong pho hin pen so dak pen pinrem lo la pen alang li fan bangke karbi kas tumarilo mate ili tum karbi arone teng pen insai ponangji la so lam putak bangke pusin ili tum hin pen nang li tum media ahoy pen nang li tum fan tuning report. Thank you.